Ab ballukor bútore, e moca bonor bútore, zongolor bútore, sukolla fukolla tíai no fare de en zagar mazé tará bacabasi goríyore aiyér. Bout hosto bisto goríyore aiyér. Añára taralla fikir no gorír. Fikir goródde taralla beca beci cúkuriya. Gorá foribó. Arkanor mazé mujahéd asé de, 2000 Mogor fisé ezzon ezzon óibo de. 2000 Mogor fisé ezzon ezzon óibo de. Hoçé faibo, zar fuzzi te eçé sibi diri boi táile. Buijjó niya? Bái. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Amma baad, buzurgó dustó, baade tará zará e lainot asé, ítara endilla Nobir hádisore fúne, Allar Kuranore fúne, amol gore. Amol hoddúr gore? Zeéne nize fañs wokto nomaz fori fare, eddúr amol gore de. Ze hátot di feçá bolla. Sahabaye keram ókkole fuzzi aindór tamanna no gore. Ze hátor tamanna goijjíl de. Ehón asá hoó de gumaiya hoibo, e sairgó, westel sairgó. Allar rastat diyóre baade yó kúci óiye. Ibá tar dibolla nai, no táile ki goijjé? Ceér fori fori Allar hañsé cúkuriya goijjé. Iman hoó de endilla eriya, imandar hoó de endilla. Eçé tammi cá hái háiyore iman dase añárattú bút ói zargói. Buijjó niya? Zeto toblig soler, eto benomazi ói zargói. Kes ki óde obosta keén dór no fair. Toblig kúb soler keén hotá. Duar ehón cótkara 90 gór bañdá. Binna bazaror mazé cótkara 90 gór duar bañdá táke. Nomazi ói giyé eçé. Toblig beci soler, benomazi beci ói giyé. Toblig beci soler, beforda beci ói giyé. Toblig beci soler, maiyafuain bec nela di felle gottó. Buijjó niya? Forda ki sis? Iyanor uore mehénnot gorer, mane no gorer duri. Ma bafor cánti, mobail uggúa átot diyé zer fore, bas, iyan óilde ma bafor kúci aicó. Eddur kamiyabi. Te hoitó saidde, ziyán eçé sibi dóri kemfor mazé boi tákile dec faiba. Decor fikir 10-20 zone goille no óibo. Kemp tiya to gorá foribo. Zar zar fuzzi te te sibi dóri eçé, só makmur dúbo kollo boi táko. Dec eçé loi ói zargói, hái ói zargói, buijjó né? Dibo añáráre. Kura biyare song bori kura loi zaibo, endilla gori fargai dibo na. Oriya songor tole rakíbo, buijjó né? Kurban aile goru hondilla besa zade. Añára zani dóro ni. Ya kurban aiyér. Añára besa kini ói zaibi. Añáráre besa sára, e Ruáinggare besa sára, honó thaimor mazé fargara diyé de asé néki? Añára to no fúni, no dekí. Te ya sár mottú endilla besa kini ói zaibi. Honódin thaim ibá ai zaibi. Buijjó né? No Bormaye no loibo cúndor gorí, no Moge no loibo cúndor gorí. Buijjó né? Moge keéngori loibo, ítara edde bagi. Ítara honó dec banai no fare. Taró bagi. To bagi bóli manúic loi zai faribo. Ite dile, ite dile, ite loi zai kene hoito. Loi zai faribo. Ziyól hána moton gorí táa foille zai fariba, no zai no fariba. Moramori óibo deri kemor mazé. Gañra goille kissú moribo, kissú furibo. Yar age endilla óil. Buijjó né, cónare fura diyére, zibá gom íba táke dé. Gom ín táigil goi dé, imandar ín táigil goi. Ar bái bori gil goi. Kintu fiça háiyore abar aiccé. Héndilla óibo dé eriya. Kiyá, añárar hálot to hono no bodolibo. Keéngori bodolibo, añára nizor gán nize bodoli no fari dé. Dec tiyar hálot keéngori bodolito hoddé. Buijjó né? Eçé añáráre bol hálagan dile fúrai giyé, dec diya no foribo. Dec no laibo, buijjó né? Cúndor bol hálaile, bol hálagan diba. Yián óilde añárar azadi. Ó, racon ekkán homile guzoriba, yián óilde añárar azadi. Racon homile zeilla guzoro. Gura dec fúrai félai diyé, ande honikka no guzoro. Hé? Kuran hádis to buzó. Buzí ke táko. Kuran hádis to buzó, buzí ke táko. Hé? Nizor maa boinaindor izzotor uore cúor háiya kafer ókkole kéladde. Duniyare tomacá dahádde. Bordac gorí fori táiba zodi ín niki iman, á? Saiyar tolor iman. Kuran hádis buzí faro, buzí tái faro de ni? Hé? Iman saiza fai giyé de. Udi nela gori buijjó ni iman asé ni? E zamate gele hoó. Summa iman asé. Saiza fai giyé goi. Ó to saiza házar fudile bútore kinsu óine asé. Iyó iman ín loi giyé de re. Buijjó ni? Eçé iman ekkán tottaza dahá zadde Bormar mazé. Ailla mozur háitillo. Lebari goijjíl, goru sóol sorail, duk danga goijjíl, siyara no for di tiriya. Ítara iman ekkán gorí to bout tottaza dahá zadde. Kuran hádis buijjé de ítara abar. Endilla jihador netritto don, yián de asé de, beci Kuranor elóm no tákile, Kuranor cíkka óile táa foribo. Kuran foriyóre tofsil gorí no zanileyó, Kuran maincóttu cíki loiyé de héndilla óile táa foribo. Tóile híyottor mazé ziíne Hasir Azare fúañti sáñnno de aam manúic accíl, hítara ekkán gunáttu basibar ekkán rasta accíl. Kiyólla Hasir Azar de asé de Kurani siyasot giyan buddí nái de hétolla, dinor etebare giyan buddí nái de hétolla de asé de ítara aam manúic ziín accíl, héçe abbas saiyó. Ulama de jenerel cíkka basi no faribó. Híyotto to Hasir Azare otto to. Kiyólla Hasir Azare tullí de moloi ar de jenerel cíkka. Tóile Hasir Azar nize zodi se Kurani cíkka manúic no dóile, Kurani giyan buddí no táke dóile, híyottor ulama ókkolottu íballe mocuwara goríyore Kurani giyan buddí diya foitto. Aam manúic yá basi faijjé. Ar usku ham gorír no de hétolla, hítarattú duniyabi elóm asé, mottor Kurani giyan buddí ola manúic asé né nái hoi no faro. Ziín accíl Moloi Sidik tara, Moloi Cobbir tara, tara zaiyóre Arkanor mazé cóhada ói giyé goi. Kiyá tara hoi fare de, Kuranor mazé tara tura mura buzí faijjíl de hétolla buli, tara de asé de, añára ham goríballa buli hoiyóre, Allar loi wada gorí ham goríballa buli hoiyóre, training loi añára zaiyum boi. Arkanot zaiyóre tar baade tarare de asé de Jun Julair mazé mora háram gorí diyé Kuranor mazé Allaye. Añáttu ayat lombor kéyal no tákile Kuran foribar somot lottai Jun Julai de asé 2 macor mazé Dojjal lamon de asé de mana gorí diyé de, hottor mazé Daktor Yunus ar de Nurul Salame Palestinore théli diyóre fúra félaiye. Tóile Abu Ammare zeéñtte ham goijjé, héeñtte lóti zedún Ruáingga asé decór baáre bútore, incáallah añár hotá no fúni faribá, iín añár hotá no, Kuranor hotá. Añáttu Kuranor obiggota asé de, añí honó ulama no, añí honó mufti sáb no, añí uggúa Kuranor sáttoro. Allaye Kuranot hoiyé de motab, añárar hálor motab. Incáallah 18 bosór lóti uor mikká 60 bosór lóti, 70 bosór lóti, emmikká. Héçe yó gaar mazé zodi cókti táke dóile, tagot táke dóile, gaa doromoró táke dóile, 90 bosór yáttu uddá hók adai gora foittó. Abu Ammare zibá 2016 mazé ham tuillé, ibár mazé manúic beggún gunagar. Ziíne Abu Ammaror ham yíanoré Fotowa di diyóre thaim haçai félaiye, beggún manúic gunágar. Manúic ín ehón Allaye añáráre nejar nozor dedde kiyólla, age Ruáingaré uzu gorédde. Kessú fori moribó, kessú biyaram ói moribó, kessú Moge maribó, kessú Malaysia mari félaibo, kessú nizoré nize mari félaibo. Allaye hítara zettór mazé Allar uzu firi no aiyér, Allaye hoódde, tóile tuáñrar uzu tuáñra zo. Tuáñrattú ziyán gor lage yían tuáñra goró, ya hítarattú ziyán gor lage hítara gorédde, yían Allar issá loi gorédde no. Maincé ham ekkán gorí mottor Allar uore giya gorí gelde, ebbe dhairek sirik Allaye hoiyé de, añí honikore zulum no gorí, la yuzlimun, zulum no gorí. Tuáñrar mufti sáb ókkole cíkaiyé kiyólla añí no zani, ó báiyain. Tuáñrar ulama ókkole cíkaiyé kiyólla añí no zani. Ín honókka de Allar húkum no, koumor uore gozob óiye de, azab aiccé de, 9 Oktoboror mazé Abu Ammare hámela gorí baade Abu Ammaror sáñti boniyóre Arkanor mazé mukabela no goré de étolla buli Bangladecót aiyóre maincóttu fiça há forer, Malaysiat zaiyóre fiça há foribó, baáre asé de ínor mosibot óibo de. Zeto nirafotta decót táibo tóggoi, mosibot aibó, aibó. Tóile biyaram loiyaré aibó, tóile tejarot loi aibó, tóile gór-duar loi aibó, tóile de asé de nezam loiyaré aibó. Baáre asé de ítara thíyaibo, decór bútore asé de ítara thíyaibo, ítara basibar rasta ekkán accíl de. Allar jomaator fúañti miliyóre ham gorá gán baade tarálla honókka rasta kúla no ói. Toi hétolla manúic hétolla fori dóri beggún sáñza búk gorá foribó. Kiyólla? Sóiyi zagar mazé zaiyóre estemal no óde hétolla. Ruáingar hálot keén óibo de yían Kurane elan gorí diba lage, atac goríbar kessú nái. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allaye ziyán hoiyé yían sóiyi lottai di. Alhamdulillah. Kiyá? Añár fuain ók, tar fuain ók, zar fuain ók goi. Allar Kuran no mane de hétolla Ruáinga de asé de aijja hálot endilla ódde. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.